الله بعثني هدى ورحمة للعالمين وأمرني بمحق المعازف والمزامير. Allar pegambor formar, Allah pake añáre somogro pitibir lai, sara duniyar lai, somosto manúcor lai nobi ebong rohomot hedayot hísabe fathaiye. Allah pake añáre rohomot ar hedayotolla fathaiye de somosto manúc ólor lai ebong sara duniyar lai, hono bicéc dolor lai noó, hono hás koumor lai noó, hono hás elakar lai noó, hono hás decor lai noó. Allah pake añáre fathaiye purbo pranto, poccím থেকে পূর্ব পর্যন্ত, দক্ষিণ থেকে উত্তর পর্যন্ত, sara duniyar lai, somosto manúcor lai hedayot ebong rohomot banaire fathaiye. Allah pake añáre zehetu rohomot hísabe fathaiye, manúc ólor ze somosto kormokando, hotabarta, acar acoron rohomot borconor moidde bada ói, protibondhok ói, Allah pake añáre order diye duniyattún ín nirmul goríbellai, mitai dibellai. Ei dharabahikota Allah pake añáre order diye duniyattún dul tobla baiddo bazara nirmul goríbellai. Tóile Allah pake Rosulore duniyat order diye de baiddo bazara ki goríbellai? Nirmul goríbellai. Yá hodune firor mazarot zai de, ere dul tobla bazai. Ere ki bazai? Dul tobla. Allar pegambor hoódde, añáre Allah duniyat fathaiye de dul tobla nirmul goríbellai, mitai dibellai. Yá mocúkkor samne diyé, fisone band party. Fisone ki? Band party. To zara baiddo bazana goríbo, ítara ki aceke Rosul óit faribo na? Zara baiddo bazana goríbo, ítara ki bastob Allar woli óit faribo na?